haberlerde neler var? Tens of thousands of California residents ordered to leave their homes. Ne? Bu konuda bir şey yapmam lazım. Hadi gelin benimle. İşte geldik. Marmaris yangınlarını hatırladınız mı? 2021'deki yangınlar. Dedim ki Los Angeles yangınlarını çekmek için en ideal yer burası. En azından alandan durumu da görürsünüz. Los Angeles yangınlarında 130 binden fazla yapı hasar aldı, 37 kişi hayatını kaybetti ve bu rakamlar hala da artmaya devam ediyor. Yanan alan bakımından aslında Kaliforniya tarihindeki en büyük yangın Los Angeles yangını değil. Ancak Kaliforniya'da daha önce bu kadar çok yapının hasar aldığı ve can kaybının bu kadar çok yaşandığı bir yangın olmamış. Hayatında en az bir defa ateş yakan herkes bilir. Ateşin temel kurallarından bir tanesi asla ıslak odunla ateş yakmamaktır. Dolayısıyla biz de hep yaz dönemindeki yangınlara alışkınız. Los Angeles yangını ise kışın ortaya çıktı. Biz daha önce kış yangını gördük mü? Bu yangınlar nasıl bir türlü sönmüyor? Kışın nasıl yangın çıkabiliyor? Cevaplara geçmeden sizden bir ricam var. O da şu anda videoyu durdurup kanala abone olmanız. İzleyenlerin %80'i kanala bir şekilde abone değil ve bu YouTube tarihinde muhtemelen bir rekor. Ayrıca bu videoyu 200 beğeniye getirirseniz bu hafta sonu Los Angeles yangınlarından hangi dersleri alabiliriz ve yangınları nasıl önleyebiliriz üzerine yeni bir video yayınlayacağım. Şimdi hazırsanız başlıyorum. Arkamdaki görüntünün bir zamanlar yanmış ormanlar olduğunu bilmesem neredeyse hoşuma gidecek. Aslında Kaliforniya tarihinde kışın ilk defa çıkan yangın bu değil. Cal Fire istatistiklerine göre Kaliforniya'daki en büyük 20 yangının 19'u en sıcak aylar olan Temmuz-Ekim aylarında gerçekleşti. Ancak bir tanesi 2017 Aralık ayında çıktı. Adı Thomas yangını. Los Angeles yangınları 2 haftadır devam ediyor ama 2017 Thomas yangınlarını söndürmek tam 5 hafta sürmüştü. Yapılan kapsamlı soruşturma sonucunda yangının çıkış nedeni şiddetli rüzgarlar sırasında elektrik nakil hatlarının birbirine temas etmesi olarak kayda geçti. Historically low humidity and blistering Santa Ana winds created a county of kindling one spark away from potential disaster. O zaman elektrik şebekesi ve rüzgar suçlu. Şiddetli rüzgarlar diye de Santa Ana rüzgarlarından bahsediyorlar ama Santa Ana rüzgarları herhangi bir rüzgar gibi değil. Böyle rahatlatıcı bir deniz rüzgarı gibi değil okyanusun kenarında olmasına rağmen Los Angeles. Santa Ana winds are just like hot air. They're warm. Ve son derece sinir bozucular. O kadar sinir bozucular ki insanlar en azından 5000 yıldır bildikleri bu rüzgarlara şeytan rüzgarı adını da koymuşlar. What do I think about the Santa Ana winds being named the Devil's Winds? Well, anything that is named after myself, I must like it at least a little bit, right? Saatteki hızı 160 kilometreye ulaşan Santa Ana rüzgarları ağaçları köklerinden sökerek götürebiliyor. Kaliforniyalılar bunun aynı zamanda yangın riski demek olduğunun çok iyi farkındalar. 2021'de bu yangınları yaşayan bizler de rüzgarın nasıl yangınları kontrolden çıkarabildiğini çok iyi biliyoruz. Ama rüzgarların bir yangını bu kadar büyütmesi için önce o yangının çıkması, sonra da tutuşturacak kuru bir şeyler olması lazım. Yangınların çıkış sebebi kayıtlara göre genelde insan kaynaklı. Bu yangında da elektrik nakil hatlarda bir sorun veya kundaklama ihtimali üzerinde duruluyor. İyi. Tamam, insan eliyle çıktı. İyi ama bölgedeki yangınlar haftalardır sönmüyor. O kadar kuru ki Santa Ana rüzgarları okyanusun kenarındaki bir şehri tek başına bu kadar kurutmuş olabilir mi?
Thomas yangını ile Los Angeles yangını o kadar benziyor ki bu benzerlik sadece rüzgarla da sınırlı değil. Her iki yangında da benzer tuhaflıklar, mevsimsel anomaliler var. 2017 Thomas yangını öncesi çok uzak bir zaman değil. Muhtemelen şimdi göstereceğim görselleri hatırlıyorsunuz. Her iki yangın öncesinde de bu bölgeler aşırı derecede mevsim normallerinin çok üstünde yağış aldılar. Öyle ki Thomas yangını öncesinde de Los Angeles yangını öncesinde de seller oluştu. Threatened in the event that more debris comes down. We're downhill from a community called Beverly Park to State, so you have a lot of celebrity. Özellikle Güney Kaliforniya bizim Akdeniz iklimine sahip. Kaliforniya etrafındaki bitki örtüsü çoğunlukla şaparal denilen bir tür çalı. Her iki bölgede aşırı yağış alınca bitki örtüsü bolca büyüdü. Kaliforniya'da geçen Temmuz gelmiş geçmiş en sıcak Temmuz ayı olarak kaydedildi. Bu aşırı sıcaklar Santa Ana rüzgarları öncesinde gelişmiş bitki örtüsünü zaten bir tür çıraya dönüştürmüştü. The National Weather Service says some 36 million people, or 10% of the population, are under an excessive heat warning. Bir de insan faktörüyle birleşince sönmez tabii. Bilim insanları dünya çapında yangınların sıklığının ve şiddetinin arttığını söylüyorlar. Ve evet, incelediğimde de veriler bunu açıkça ortaya koyuyor. Kaliforniya'da da birçok yer gibi ekstrem kuraklık yaşanıyor. ABD Tarım Bakanlığı'nın verilerine göre eskiden 5 ay olan yangın sezonu artık 7 aya uzamış durumda. Peki biz ne oldu da bu hale geldik? 2024'te küresel sıcaklık ortalaması olması gerekenden 1,5 derece fazlaydı. Bu size az geliyorsa bir de havale geçirdiğinizi düşünün. Isınan bir atmosfer topraktan da bitkilerden de daha çok su çalıyor. Ve bu suyun yokluğu hem kuraklık hem de aşırı yağışlar olarak bize geri dönüyor. Bilim insanları buna iklim kırbacı, climate whiplash diyor ama bu da başka bir videonun konusu olsun. Yangınlardan çıkan dumanlar havanın kimyasını çoktan değiştirdi. Yangınların neden olduğu emisyonlar dünyayı daha da sızacak. Yangın sadece Amerika ile sınırlı değil yani. Sorunun küresel olduğunu anlamamız gerekiyor. Tabii diğer taraftan kentsel alanların bu kadar çok zarar görmesi, hatta bence Kaliforniya'nın planlaması başlı başına biraz tuhaf. Ama bunun için videoyu 200 like yapmanız lazım ki ben bu hafta diğer videoyu da yayınlayabileyim. Değişen bir iklimin bizi nereye götürdüğünü bilmiyoruz. Ancak bir şey kesin. Biz hala bu hikayenin sonunu değiştirebiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın. Sıcak mı soğuk mu yine bilemediğim günlerden bir tane daha. Bölge o kadar nemsiz ve yanmaya elverişli ki çıntar da çıkmış bu arada. Tabii çok pahalı. Pembe sıvı, köpük, tür yangın geciktirici, su, gübre ve kimyasallardan oluşuyor arkadaşlar. Renginin pembe olmasının sebebi ise alanın işaretlenmesi. Böylece sıvının tam olarak nereye boşaltılıp nereye boşaltılmadığının görülmesi. Şurada da bir tane ölmüş vatoz var. Ay, sorun yapıyordun. Kameraman. Bir sadece bir sonrasını çekelim mi?